hai no hai belanyo wan ma singsa heke ba kirima singsa mangpli kasai pheka gumoti tebeni mangpli wo kok to mangkha korbuk subdivision by khobjak to birampara amsaini riang bosongni adong rok kok to man bisingti saiman kha tini thangnai horo horni prai duita tamani jorawo khorokni chuak nangai riang bosongni adong rok chuak nangai kok banglai mani u riang khorokni bumung kha damba joi riang 40 bosor bofani mung orendra riang tai khorok chani bumung goyaram riang 35 bosor bufani bumung tusarai riang borok khorong nya to biram parawo hai keba to biram kamio tangi tonglai mani hani kok to mane bisingti saiman kha kok to ma hai keba party mungung kha borok khorong ni chuak nangai kok banglai tongmani jorawona dana hawoi kisisa kok banglai mabai khorong nya tanglai kha borok khorong nya yakti salai yagulo dana oi bokro tanglai kha hani kok to mane bisingti saiman kha tai abni loge loge no amchani lukorong nugoi hai keba nukung no borok nugoi Noton Bazar Gramin Hospital hai keba sakham nugo tolang thangjaka abni yagulo naima thangbadol hai keba Noton Bazar ni police bo thangi sawijak sakham nugo no Mia Kalazari ni jorawo hai keba Kalazari melawo joto amchani lukorong no mela hai keba utsom nanya ni thanglayu pheba borok khorok nei nawo tanginyo achuang nangai achok laijak hai keba chuang nungna achok laijak u chuang nung bai hai keba chuang nung bai ani kisisa jorawo no borok khorok nei kok bangai tangai yakti salanya nangkha hai keba tangai da seng englanya nangkhana abo chaithago nyai gumoti tikbi tangai bulanya nangkhana tangai dabai tanglai khana abo polan sin paithagora nai tongni kereng tongni gumoti tibi bai abo chaithago nyai gumoti tibi kubui tamo tangai bulanya nangkha hai keba kaisa sakda borno butok gei kalang khana abo no chaithago nyai gumoti tibi